Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире эпӗ, Светлана Лекимова, тата пирӗн хӑна. Ҫак ҫынна унӑн ҫепӗҫ сассинченех паллаҫҫӗ. Вӑл чӑваш эстрада юррисенчен чи пултаруллисенчен пӗри. Урӑх кӗттерсе тӑмастӑп сире, хаклӑ телекуравҫӑсем. Светлана Печникова пирӗн патра. Ырӑ кун. Ырӑ кун, хаклӑ кураканӑмӑрсем. Ырӑ кун, Светлана. Светлана Печникова тенине илсессӗнех куҫ умне эсир сцена ҫине тухни, юрлани, ташлани курӑнать. Анчах та эсир паян сцена ҫинче мар, ак пирӗн студире, сӗтел хушшинче мӗнле хӑвӑра туятӑр кунта? Паллах, питӗ ӑшӑ, кӑмӑллӑ, хӗпӗртӳллӗ кӑмӑл манпа, мӗншӗн тесен ҫакӑнта килме, тӗлпулу йӗркелесе пама пултарнишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Питӗ лайӑх. Анчах та тӗп ыйтусене пуҫличчен сиртен ҫакна та килет. Хӑҫантанпа юрла пуҫланӑ эсир? Сцена ҫине пӗрремӗш хут хӑҫан тухнӑ? Сцена ҫине пӗрремӗш хут хӑҫан тухнӑ тени вӑл питӗ мӗнле калас-ха, анлӑ ыйту. Юрлама пӗчӗкренех пуҫланӑ. А пысӑк сцена ҫине тесе калас пулсан, апла пулсан ӗнтӗ 1998 ҫултанпа юрлама пуҫланӑ тесе каласан тӗрӗсрех пулать. Тӗрӗссипе каласан, питех те нумай конкурссенче кунта хутшӑнман пуль. Хусанта вӗреннипе Хусанта вот ҫын пек юрлан, тӗрлӗрен тӗрлӗ фестивальсенче хутшӑнаттӑмӑр. Чун чуне пӗччен юрламан, ушкӑнпа юрланӑ. Вот ҫын пек конкурссенче хутшӑннӑ. Яланах мана илсе ҫӳретчӗ, эп гитарӑпа та выляттӑмччӗ. Калаттӑмччӗ ӗнтӗ вӑл ҫав мана пулӑшатчӗ пуль, ҫавӑнпа мана илсе ҫӳреме тӑрӑшатчӗҫ. А Шупашкарта эп маншӑн вӑл чи пысӑк конкурс, Кӗмӗл сасӑ конкурс шутланнӑ. Унта эпӗ хӑй вӑхӑтӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм та иккӗмӗш степеньлӗ лауреат пулса тӑтӑм. Ун чухне кӗмӗл сасӑ пуҫланнӑ кӑна халӗ, хальхи вӑхӑтра вӑл кашни ҫул иртет, хавхаланса хутшӑнаҫҫӗ унта пулас юрӑҫсем. Каллех пирӗн мӗнле ыйту халӗ? Хальхи вӑхӑтра чӑваш эстрада юрӑҫисен шучӗ пысӑклансах пырать. Ят ҫине ят, хушамат ҫине хушамат, юрӑ ҫине юрӑ. Вара ҫакӑ лайӑх-ши сирӗн шутпа? Тен, пирӗн пахалӑх хыҫҫӑн пахалӑхшӑн тӑрӑшмалла, шутшӑн мар? Пахалӑхшӑн тӑрӑшман те вӑл. Эп ку ыйтӑва ҫемье кӑларнӑ. Юрлакансем, тухас текенсем вӗсем пулмалла. Нумай пулни те вӑл пӗрре те пӑсмасть. Но ҫавсене валли пирӗн мӗнле калаҫ-ха вырӑсла каласан цензор текенни пулмалла пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесен ҫак конкурссем пулни вӑл питех те кирлӗ. Сирӗн те ҫӗнӗ проект пулнине куртӑм телевизорпа, мана питӗ кӑмӑла кайрӗ. Кӗмӗл сасӑ сӑмахран иртет-ха вӗт-ха Вирьял шевлисем конкурссем иртеҫҫӗ. Конкурссем кирлӗ. Конкурссем палӑртаҫҫӗ те, камсем сӑн ҫине тухма пултараҫҫӗ, камсем сӑн ҫинче тытӑнса тӑрса хӑйсен илемлӗ сассисемпе, илемлӗ юрӑсемпе халӑха савӑнтарма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен конкурса вӗт нумай ҫамрӑк юрӑҫсем пыраҫҫӗ. Пурте конкурса вӗсем ҫитеймеҫҫӗ, пыма пыраҫҫӗ. Пурне те кӗртместпӗр вӗт-ха эпир. Вӗсене суйласа илетпӗр. Кам хитре саслӑ, кам хитре тембрлӑ, кам вӑйлӑ саслӑ, кам хӑй мӗн юрланине, хӑйӗн туйӑмне халӑх патне илсе ҫитерме пултарать, ҫавсене пӑхатпӑр. Саспа анчах мар, халӑх патне илсе пыма пӗлмелле юрӑсене. Юрать-ха. Тӗрлӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Паллах, унта хутшӑнакансем музыка пӗлӗвӗ пур, нота пӗлеҫҫӗ, ыттисем пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене вара мӗнле шута илмелле? Хӑшӗсем пӗрремӗш вырӑн йышӑнмалла та, хӑшӗсем иккӗмӗш? Сӑмахран, кӗмӗл сасӑ тӑрӑх каласан, эпӗ кун пек каласшӑн те, эпир ун пек уйӑрман, нихӑҫан та уйӑрман, мӗншӗн тесен ак кун пек те хӑш чухне пулать. Практик теҫҫӗ, теоретик теҫҫӗ. Вӗсем, сӑмахран, вӗренеҫҫӗ, ӑнланса вӗренеҫҫӗ, но самородоксем те пур халӑхра. Пурин те вӗт-ха музыка енӗпе вӗренме кайма май та пулмасть. Тепри ӑна, сӑмахран, иккӗмӗш вырӑна та хурать. Но ҫавах та чун юрлать, ҫамрӑк чухне ма юрласа пӑхас мар ҫапла вӗт. Юрласа пӑхмалла, ташласа пӑхмалла ҫамрӑк чухне пӗтӗмпе хамӑра тӗрӗслемелле мӗн тума пултаратпӑр-ши эпир тесе. Хӑҫта, мӗнле кӗтесре, хӑш вырӑнта эпир хамӑра валли вырӑн тупаятпӑр-ши тесе ҫамрӑк чухне те тӑрӑшмалла. Ҫав енӗпе те ҫамрӑксем нумай юрласа пӑхаҫҫӗ вӗсем. Эпӗ вӗсене питӗ лайӑх ӑнланатӑп. Ҫавӑнпа та музыкӑна вӗренни вӑл, паллах, кирлӗ. Професси шайӗпе вӗренни кирлӗ. Енчен те музыка енӗпе вӗренмен пулсан, хотя бы вӑл мӗнле калаҫҫӗ-ха, кам патӗнче те пулсан, преподавательсем патӗнче, педагогсем патӗнче юрлама вӗренме ҫӳремелле тесе каласшӑн, уйрӑм майпа, мелпе тесе каласшӑн эпӗ. Хамӑр анчах пурпӗрех эпир хамӑр йӑнӑшсене те курмастпӑр. Сас пулсан та, сас вӑйлӑ пулсан та саспа усӑ курма пӗлменнисем те нумай. Сӑмахран, кӑшкӑрса юрлани вӑл сасӑ пуррине пӗлтермест. Сасӑпа усӑ курса хитре, илемлӗн халӑх патне илсе ҫитерме пӗлмелле. Юрӑҫсене тишкертӗмӗр те-ха. Юрӑсем вара вырӑссисене куҫараҫҫӗ, тутарлисене куҫараҫҫӗ тата акӑлчанла вӑл тӗрӗс-и? Куҫараҫҫӗ пулсан юрӗччӗ-ха. Куҫарнине вӑл ӗлӗкрех те пулнӑ, унччен те пулнӑ, куҫарса юрланӑ. Халӗ вӗт хам пек тумаҫҫӗ. Акӑлчанран илеҫҫӗ, румынсене илеҫҫӗ, румынсен чуть ҫывӑхрах пек туяҫҫӗ пуль, илеҫҫӗ те ахаль сӑмах хываҫҫӗ те. юрлаҫҫӗ. Мана ҫав, паллах, пӑшӑрхантарать. Мӗншӗн тесен эпир ҫавӑн пек те хамӑр чӑваш туйӑмлӑ юрӑсене ҫухататпӑр. Хамӑр чӑваш туйӑмне аталантарас вырӑнне пӗр таҫтан хӗвелтухӑҫӗнчен таҫтан илсе килетпӗр те пӗр-пӗр пире кӑмӑла кайнӑ сӑвӑнса юлнӑ кӗвве пули-пулми сӑмах хыватпӑр та даже вӗт-ха мӗнле пулать поэтсемпе те ҫыхӑнтармастпӑр ҫаксене. Вӗсенчен канаш та ыйтмастпӑр тата пӗр те сӑвӑ ҫыратпӑр та юрлатпӑр. Мана ҫав ҫавӑн пекех те пӑшӑрхантарать. Эп хам та кӑштах юрӑсем ҫырнӑ майӑн эп тӑрӑшап халь юлашки вӑхӑтра поэтсемпе, чӑннипех те профессионаллӑ поэтсемпе ӗҫлеме. Текст ҫине нумай сӑмахран пӑхас пулать те. Мӗншӗн тесен халӑха кӗвӗпе анчах мар, ахаль уйрӑмах хамӑр чӑваш кӗвверех пулсан лайӑхрах тесе шутлап. Ну халь юхӑм пур ӗнтӗ вӑл, тӗрлӗрен юхӑмпа юрлатпӑр эпир. Вӑл пулмалла та пулать те вӑл пурнӑҫ ҫуххипе пыратпӑр мӗншӗн тесен чарса тӑмалли ҫук ӗнтӗ унта. Но ҫавах та хамӑр чӑваш туйӑмлӑ юрӑсем пулсан чун савӑнать. Питӗ лайӑх пулӗччӗ. Акӑ шӑп та лӑп пирӗн кӗҫех тӑван радио уҫӑлать. Унта вара чӑваш эстрада юррисем чи лайӑххисем ҫеҫ пулаҫҫӗ. Халӗ йӗркелӳҫӗсем пин-пин юрӑ тишкереҫҫӗ, итлеҫҫӗ, чи лайӑххисене суйласа илеҫҫӗ. Вара ҫак проекта уҫрӑмӑр ӗнтӗ «Ротаци» ятлӑ. Унта хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ мастер-классенче юрлама, ташлама тата сцена ҫинче еплерех тытмаллине вӗренеҫҫӗ. Вара эсир мӗнле хаклатӑр вӗсен ӗҫне, вӗсен пурнӑҫӗ лайӑх пулать-ши чӑваш эстрада сцени ҫинче? Ну, конкурс пулни вӑл питех те кирлӗ япала. Тем более сирӗн телевиденипе кӑтартатӑр пурне те халӑх патне ҫитеретӗр. Вӑл тата ҫӗклентерет ҫамрӑксене. Тата та хӑйсемпе нумайрах ӗҫлемеллине пӗлтерет. Мӗншӗн тесен ахаль конкурс иртсе кайрӗ тӗк, никам та курмарӗ тӗк, ладно, кунта узкий, мӗнле калаҫ-ха, пӗчӗк зал анчах, халӑх нумай мар, хӑрамалли пулмарӗ тесе каламалла пулать. А кунта пӗтӗм халӑх курать. Апла пулсан хамӑнпа нумайрах ӗҫлемелле тесе шутлаҫҫӗ. Ахаль иртен-ҫӳренсемех кӗрсе тухаймаҫҫӗ, аха вӗт. Апла пулсан шай вӑл, паллах, конкурс шай ӳстерме парать вӑл. Конкурссем пулни питӗ кирлӗ. Сирӗн проект мана вӑл питӗ кӑмӑла Но эп вот пӗр ыйту вот парасшӑнччӗ. Халь пока эп хӑрӑм та сирӗн проектра унта вырӑсла юрлаҫҫӗ. Но кайран вӗҫне ҫитнӗ чухне эп ӑнланнӑ тӑрӑх ӗнтӗ пӗтӗм чӑвашла юрӑсем пулаҫҫӗ, ага вӗт-ха. Авторсем, профессионаллӑ авторсем ҫырнӑ юрӑсем пулаҫҫӗ тесе шутлатӑп ҫапла ведь? Ҫак самантрах акӑ ҫӗнӗ юрӑсем ҫыраҫҫӗ, кӗввисене те композиторсемпе тӑваҫҫӗ вӗсем. Ҫапла майпа малашне чӑваш эстрадинче чи лайӑххисем тӑрса юлаҫҫӗ, чи лайӑх юрӑсем, чи лайӑх юрӑҫсем тетпӗр ӗнтӗ. Акӑ кӗҫех сирӗн концерт пулать декабрь уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫапла вӗт, унта мӗнле кӗтмеллӗхсем кӗртеҫҫӗ? Кӗтменлӗхсем, паллах, пулаҫҫӗ. Программӑна хатӗрленни тесе каласан та программа тӑрӑх ӗҫлетпӗр. Манӑн та ҫамрӑк юрӑҫсем те пулаҫҫӗ, инструменталистсем те пулаҫҫӗ, темиҫе тӗрлӗ ташӑ ушкӑнӗ те пулать. Паллӑ юрӑҫсем те паллах пулаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрисем Асамат ушкӑнсемпе питӗ туслӑ ӗҫлетпӗр эпир халь. Ирина Музыкантовӑпа питӗ туслӑ ӗҫлетпӗр. Татьянӑпа яланхиллех туслӑ ӗҫлени халь те туслӑ ӗҫлетпӗр. Вӗсем, паллах, ман концертра пулаҫҫӗ. Ман хамӑн вокалпа инструменталлӑ ушкӑн та пур. Вӗсем, паллах, хӑйсен пултарулӑхне те кӑтартаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле пӗр интереслӗ номерсем те хатӗрлетпӗр. Но пӗтӗмпех каласа пӗтерес килмест. Кам концерта декабрь 12-мӗшӗнче пырса курма кӑмӑл тӑвать, пурне те кӗтетпӗр. Кӗтменлӗхсем, ҫӗнӗлӗхсем, интереслӗ самантсем пурне те кӗтеҫҫӗ. Хапӑлласах кӗтетпӗр. Эпир те килӗпӗр-ха сирӗн патне хӑнана. Эппин сире питӗ пысӑк тавтапуҫ пирӗн пата килсе курнишӗн, вӑрттӑнлӑхсене уҫса панӑшӑн. Сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Телекуравҫӑсене те чипер тетпӗр. Тепре тӗл пулччен концертра тесе шутлатӑп тепӗр тӗл пулу эпир сирӗнпе пулатех. Хаклӑ кураканӑмӑрсем.